Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana deungon kudrah dan iradah Allah, geutanyoe ka trok lom malam nyoe bak malam 22 Ramadhan. Insya Allah leubeh kureueng 3 minggu teuk. Memang geutanyoe dalam abéh Ramadhan nyoe memang satu kegembiraan. Tapi Nabi kheun bak saboh hadis, meunyoe jiteupeue lé umat lôn oleh-oleh ataupun keulebihan-keulebihan bak buleuen Ramadhan, sunggoh jicita-cita beuban saboh thon beu-Ramadhan mandum. Bék na buleuen-buleuen laén ban saboh thon, ban 12 buleuen beu-Ramadhan mandum. Ha, tapi walaupun demikian Nabi peugah, karena tanyoe mungkin hana tateupeue peue keulebihan-keulebihan nyang istimewa bak buleuen Ramadhan, maka mungkin ka toe tanyoe rot abéh Ramadhan, geutanyoe mungkin geumbira, mungkin hayeue. Ha, peumudeh tanyoe mungkin susah. Abéh buleuen rahmat, abéh buleuen teurimong doa, abéh buleuen nyang le raseuki nyang geubri lé Allah. Rahmat dan sejahtera kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian geutanyoe malam nyoe juga yang menyangkut dengan malam Lailatul Qadar. Ya, sebagaimana ayat geutanyoe tabaca tiep-tiep malam, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi syahrin." Jadi nyoe lam ayat nyoe peugah keulebihan Lailatul Qadar nyoe leubeh göt daripada 1000 buleuen nyang hana rôh bak malam Lailatul Qadar. Mapeue meunyangkot deungon 1000 buleuen nyoe? Ha, karena seubab tron ayat nyoe, meunurot nyang geuceurita oleh Ibnu Abbas, geuseubut oleh Jibril di sisi Nabi geutanyoe, na sidroe hamba, na sidroe hamba Allah nyang nama gobnyan Syama'un Ghazi. Ha, Syama'un Ghazi nyang nama gobnyan nyoe nyang geuceurita lé Jibril bak Nabi. Nyang Syama'un Ghazi nyoe nyang geumuprang gobnyan kafé 1000 buleuen. 1000 buleuen prang kafé. Arti 1000 buleuen sama arti 83 thon 4 buleuen. Padum na treb prang kafé. Kemudian seunjata gobnyan tuleueng jungkha unta. Ya, tuleueng unta, tuleueng bak babah jih, nyan tuleueng nyan, nyan peudeueng. Maka nyang peudeueng walaupun nyan peudeueng, nyan memang saboh keumuliaan ataupun saboh keuramat takheun bak gobnyan. Nyang peudeueng nyan rupanya bak teumpat gigoe bak tuleueng nyan, watée gobnyan grah jiteubiet ié, jeuet keu ceuriek. Nya, di peudeueng nyan ceuriek pih inan. Ban grah jiteubiet ju ié bak teumpat jitimoh igoe bak tuleueng geurahang nyan, jiteubiet ié. Watée deuk jiteubiet asoe lalu geupajoh. Jadi meunyoe meunan, tuleueng nyan keu peudeueng pih jeuet, keu ceuriek ié pih jeuet, keu rantang bu pih jeuet. Nya, bu pih na jiteubiet, jiteubiet asoe bak tuleueng nyan. Nyoe dum takheun keuramat gobnyan. Nya, hana laén, gobnyan nyang alat prang hana laén. Nyan tok peudeueng tuleueng jungkha unta nyan. Ceuriek nyan gobnyan, rantang bu nyan, peudeueng nyan. Keuramat geutanyoe kheun, keuramat geutanyoe, ataupun ka geubri saboh keumuliaan bak Allah. Nyoe keuh ceurita lé Jibril bak Nabi geutanyoe. Lalu, tieb-tieb watée geuseupôt kafé takalon geutak kafé deungon peudeueng nyan, maté kafé nyang han ék bileueng. Nyan, pane bi seunjata gobnyan, maté kafé nyan nyang han ék bileueng. Meunan sabe gobnyan geuprang-prang kafé, sehingga kafé leumoh untuk dianti. Han ék lawan. Ha, bah tuleueng bah seunjata gobnyan tikrak nyan, han ék lawan. Laén hana payah ba sapeue, ié hana payah ba gobnyan, bu hana payah ba, ngon peudeueng nyan mandum nyan. Jadi lé kafé han ék pike lé, lalu disomprot teuk rot ureueng inong gobnyan. Ha, ureueng inong kafé. Ha, ureueng inong kafé. Maka kafé, disomprot lé kafé, ilôp laju. Ha, disomprot rot inong gobnyan. Hai, kamoe nyoe meubri keu gata hareuta nyang cukup le, meunyoe tatem poh lakoe. Nyoe tatem poh lakoe gata, hareuta ubé gata lakée. Ha, kamoe jok. Nyoe dum lé kafé han ék pike lé. Ha, lalu ikheun lé inong nyan, "Lôn han mampu poh linto lôn, ureueng keuramat linto lôn." Han tanggong. Ya, han tanggong. Ha, meunyoe untuk poh nyan, nyoe lôn han tanggong. Hana peue nyan. Nyan, kamoe jok bak gata eunteuk ranté. Óh ban taikat ranté ka göt krab taikat han jeuet meulawan lé, lalu tahe kamoe. Bah kamoe koh takue eunteuk. Ha, ijok ranté. Rupanya ban geuikat ranté ban teungoh malam ka göt krab geuikat ngon ranté. Geutanyong bak inong, "Nyoe peue ranté nyoe?" "Lôn tri droen," kheun. Ha, "Lôn tri droen, meukalon padum teugoe droen," kheun. Rupanya bak beugah geutanyoe nyan geugeureutuk lé. Óh ban geugeureutuk ranté nyan krab krub, krab krub beutôi. Lé kafé jipreh kheueh daya hôi eunteuk pajan ka geuikat ngon ranté. Rupanya ranté nyan jeuet keu ié bandum. Ha, nyan dum keumuliaan nyan nyang geubri lé Allah. Akheun ban beungoh nyan lé kafé ma peue hana keuikat beuklam, ka lheueh keuikat lôn. Rupanya lheueh ikat nyan geutanyong keupeue teuikat geupeugah lé meutri gobnyan geugeureutuk anco meudeh. Nya, meunyoe meunan, kamoe jok noe. Ha, talo laén, ha, taphon geujok takheun talo, talo geulupak, putôh. Ha, nyang geujok talo ranté, putôh cit. Ha, mang meunyoe keubiet-keubiet gata keuneuk tri lôn, nya peugah bak inong. Ha, peue na hikmah geubuka rahsia nyoe, mungken na hikmah bak droe gobnyan. Meunyoe keubiet ka meutri lôn, han sanggob. Beuranggapeue taikat lôn putôh. Keucuali meunyoe taikat ngon ôk lôn nyoe. Rupanya ôk panyang nyan lagée ôk ureueng inong. Ha, nyoe meunyoe taikat ngon ôk, nyoe nyang han sanggob lé lôn meulawan nyan. Ha, rupanya ka na iéleumé bak inong nyan. Ban malam dikoh ôk gobnyan, dicok diikat teuk ngon ôk. Ya, lalu ban diikat geugrub keunoe, geugrub keubeh, keubiet han putôh. Jihu laju bak kafé. Ha, diiek bak kafé, dipeuiek peudeueng dum, jikoh tapa, jikoh aki, dicungkie aneuk mata, abéh. Ikoh u lunyong abéh. Ha, lagée geulawa detik inan. Ha, nyan dum takheun, lheueh diancam meunoe lé kafé, maka lalu watée lheueh jikoh jiikat lom gobnyan ateueh sikrak tiang. Ha, jaroe tali, sapeue tali jiikat ateueh sikrak tiang lom. Watée nyan keumuliaan daripada Allah, trok wahyu ataupun takheun trok wahyu nibak Allah. Nyan peue trok, peue na gata reuncana bak uroe nyoe? Nyan geutanyong. Nyoe dum ka di inan nyan gata, peue na reuncana bak uroe nyoe? Reuncana lôn, neujok keu lôn, ya Allah, keukuatan. Neujok keu lôn teunaga, seuhingga beu-ék lôn goyang-goyang tiang nyoe. Ada ka ikat boh tiang. Nyoe tiang nyang na lam kama nyoe, beu-ék lôn goyang-goyang, beu-ék lôn apit, beuancu bandum peue-peue nyang na, beurhot ateueh awaknyan. Nyoe, ya Allah. Lalu geujok teunaga nyan lé Allah, geugok-gok lé, rupanya jatoh rhot peue-peue nyang na, ala-ala ateueh bak bangunan nyan, kram-krum, kram-krum rhot, meuseupet bandum awaknyan, maté mandum awaknyan, teumasok inong gobnyan. Nah, nyoe dong peuleumah keuleubehan lé Allah. Óh lheueh ka geupeuglah nyan, lalu gobnyan óh lheueh geupeuglah nyan geujak prang lom kafé lom, meukeuba-keuba jak teuk lom. Hai janti rupanya. Jadi ka geujok teunaga lé Allah, óh lheueh nyan geuibadat lom keu Allah trok 1000 buleuen, geupeudong malam, geupuasa watée uroe, geujak poh lom kafé, lam gobnyan ka lheueh puléh nyan lom. Nyan dum keuleubehan. Lalu geuceurita lé sahabat bak Nabi, teuma lagée nyan pahala gobnyan sahabat-sahabat ka abéh kamoe dum. Beu-ék meuteumé takheun keuleubehan nyan keu kamoe nyan, peue keuleubehan jih? Padum na keuleubehan keu ureuëng nyan? Maka nyoe kheueh treun ayat bunoe. Seusunggoh kamoe, ka kamoe peutreun bak Lailatul Qadar Al-Qur'an dari Lauh Mahfuz keu langét donya. Dan soe nyang ibadat bak malam nyan leubeh göt nibak 1000 buleuen, buleuen nyang hana Lailatul Qadar. Nyoe kheueh meunyangkot 1000 buleuen, gara-gara kafé bunoe, gara-gara Syam'un Ghazi bunoe. Nyang geuprang kafé 1000 buleuen. Mantong leubeh göt geutanyoe jatoh ibadat bak Lailatul Qadar. Ngon nyan kheueh barô seungab sahabat-sahabat, barô hana susah lé, hana geumoe lé, deungon nyan kheueh seungab. Maka nyoe kheueh jeuet meuikat ngon 1000 buleuen. Kareuna ka jak prang kafé 1000 buleuen. Tapi mantong geujok lé Allah geutanyoe leubeh nibak Syam'un Ghazi muprang bunoe. Meunyoe rhot ibadat bak malam Lailatul Qadar. Meunyoe tateumé Lailatul Qadar geutanyoe malam nyan 12 goe. 12 goe. Ataupun takheun 12 thon. Kareuna sithon sigoe. Meunyoe tateumé Lailatul Qadar 12 goe, beurarti tanyoe ka taibadat keu Tuhan 1000 thon. Nyoe 12 goe meuteumé 1000 thon. Kareuna simalam-malam nyan 83 thon 4 buleuen. Jadi 83 thon 4 buleuen, meunyoe takali deungon 12 goe bunoe, jeuet 1000 thon. Meu-umu tanyoe hana 1000 thon. Umu Nabi Adam 930 thon. Umu Nabi Nuh 950 thon. Tapi geutanyoe rhoh ibadat ka 12 goe ka 1000 thon udeb tanyoe. Meunan seolah-olah jih taibadat. Nyoe dum keuleubehan malam nyan. Teuma pajan nyoe keuh hana tujan, mungkin watée-watée akhé nyoe, mungkin leubeh meundekati lom jatoh malam nyan. Keumudian taraweh teuk malam nyoe, malam nyang keu-22 Ramadhan. Ya, singoh teubangkét bak uroe kiamat, blang padang mahsyar singoh, aman geutanyoe nibak tieb-tieb duka cita dan gundah. Keumudian malam singoh, malam 23, ureuëng taraweh malam 23, geuangkat, ureuëng taraweh malam 23 geubangon, geupeugöt uleh Allah keu gobnyan saboh kota lam syeuruga. Ya, malam 21 saboh kama, malam 23 saboh kota, raya-raya ju geujok lé Tuhan. Di beutôi-beutôi meunan, takalon hase jih bah-bah syeuruga laju bak akhé-akhé nyoe. Nyoe keuh tanda geutanyoe barô meuteumé syeuruga watée merdeka bak apui nuraka. Kareuna suluh nyang akhé nyoe, suluh merdeka bak apui nuraka. Cit bah-bah syeuruga ju peugah. Kareuna meunyoe gohlom merdeka nyoe, han meuteumé tamong nyoe keunan lom. Keumudian seudeukah ikhlas nyoe malam baroe, malam 21 Ramadhan, beurjumlah 3.270.000. 3.270.000. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.